Kardom don marli atum, lasi non malom ilitum langdamlo pulo tangte, election nangtebok ong, ason ason nangklang ong. Nonke ilitum langdamlo pulo tangte ticket kachithi alam abangke ilitum APHLC atum alongsi arjudun longchokpo ma pu. Athe ilitum BJP atum ke latum ke settle pame, latum ke mesen, alangtum kadokave kacheja punon, alangtum along ke lahai ke klangklelo ma pu. Sitame pini arni ke latum along sitame klanglelo. Hurchot dodelo. Kopilo ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chiniji. Itum Prime Minister Narendra Modi, ilitum Assam along nangkehumri ahut, ilitum Bokajan MLA Numal Momin, lapen ke BJP leader kalanglo Kasang Terangpi, alangtum angbong lam chephodun. Kopilo ma pulo tangte ilitum media along thekdunlong ateng pulote ticket kachithi pusi pu. Ticket kachithi pusi pu. Lasi haladak pulo Numal Momin alangli sitame pulo neke Arleng avote penle kehai kali pusi pu. Arleng avote penle neke kehai kali pusi pu. Lasi Karbi atum vote pibom helang ma alangliphan? Numal Momin aphan nanglitum election jokbom helang ma, lapen vote pibom helang ma? Alangli ke pudaklo, Arleng avote penle kehai kali pusi pu. Alangtum methang avote pensi kehai pusi pu. Arleng avote penle kehai kali pulo tangte Karbi Anglong ke malo majority ke ante. Lasi ilitum matha memelo. Lasi ilitum Arleng aphan ke langdamlo pulote nangkepinrem, nangkepurem, nangkelangremlo lake. Athe pi pulo pulote non alang election haidet apor ke Arleng avote penle kehai kali puko. Lapen mo ke non sitame election nanglelipo. Alang jongsi elong bak haidundet pulo tangte lapuson thakthak lipo. Lahenlo don atum. Lasi ilitum thekponlong abatai tin labangso alam ke ilitum kedamtang aningkan pen sitame Congress atum charibom ahut pen sitame arjulong. Election haihe ako ke nangcho-ardomji nangliphan, nangkeng sitame nangcho-ardomji, nanghem sitame vangji, nangliphan kopima ke nangji ason nangpiji, nangliphan nang-ardom seseji, kangni adim nangvenpi sese seseji, alangtumsi sakor atengji, mo haidetlo pulote sakor helo arnam si manpo. Lapen ke mo haidetlo pulo tangte puji, nangli vote penle, nangli vote epak penle kehai kali, neli Arleng avote penle kehai kali pusi kepadusi abang ke puji. Halabangso apor lo pulote nangli ning chetengbom ta do. Nangli ning chetengbom ta do, longle aduk chinglubom ta do, konglongbom ta do. Athe pi pulo pulote halabangso arni ke nangmehang along masi nangjongklok, nangkehang nangjongklok si nangpuji. Neli Arleng avote penle kehai kali pusi pu. Lasi non election nanglele aphrang pen ilitum lang pame masi, komat aphansi ilitum vote piji, neli laso party aphan pinon, so party aphan pinon pu neli ketia ta pupe. Setame ilitum abang ke kelang, abang ke chari, abang ke kenangsot. Komat abangsi itum Karbi arat aphan kelang pon thekji, kanghon pon thekji, kangjinso pon thekji ma. Athe non pensi ilitum aphan epaklang daklo je, neli ke Arleng avote penle kehai kali pusi alangli pudaklo. Pulo tangte lapuson thakthak ke dopiklang, ilitum kangkrung abang ke kenangsotlo. Kali pulo tangte mo kepadusi abang ke nangli kopine nangli akesung phodet ma nangli methang arong aphan tovar kachehang dam ayat punon, mo halaso apor ahut ke nangli vote penle kehai kali, Arleng avote penle kehai kali pusi ilitum aphan nangjongthuklokji. Lasi alangli penang kipupon dothulang, alangli jongsi ticket chevandet pulo tangte alangliphan CEM, EM atum sitame khang un-e pusi pu, majok sitame khang un-e pusi pu, alangli arrogance lang namtha, alangli ani kethe akangtang ui lang namtha. Alangli jongsi ticket chevandet pulo tangte majok ta khang un-e pusi pu. Lapen ke alangli jongsi cherapdunde pulo tangte election sitame haihe pusi pu. Lapusi alangli ani kethe pensi do. Alangli chepangtang oi lapen phlek oi. Alangli lam kaningje ilitum ning dok meme kalidet jo lapuson. Lasi nanglitum matha pametha. Lapen ke halabangso apor ahut ilitum langdamlo pulo tangte, alangtum lam kachedan uchit. Alangtum ke lam kachedanlok kachebonglok aphi abang ke Prime Minister Narendra Modi abang ke speech kepilok ase klangdundai set lapu abang kachebongloklo alangtum party hian angbongsi. Nanglitum asapso ase sitame arjupon chomtha. মোৰ কথা নকবি। তই টিকেট বিচাৰিছ, বিচাৰ, মোৰ আপত্তি নাই। মোৰ সহায় নোহোৱাকে তই জিকিব পাৰিবি টিকেট পালে? পাৰিবি? মই কৈছো না, মই আনো। তইহে মোৰ কথা কল্পনা কৰি থাক। মোৰ কথা নকবি। তই টিকেট বিচাৰিছ, বিচাৰ, মোৰ আপত্তি নাই। মোৰ সহায় নোহোৱাকে তই জিকিব পাৰিবি টিকেট পালে? পাৰিবি? মই কৈছো না, মই আনো। তইহে মোৰ কথা কল্পনা কৰি থাক। মোৰ কথা নকবি। Lapen non malom isi a-controversy dothulang, piloma pulo tangte election nangtebokbomlo pusi Bahubali ta nangklangbomlo pusi pu, lasi lake penang an atum ke-criticize alamlo online social media along, mat aphan ma abang ke lake ilitum a-CEM aphansi penang an atum criticize lo, athe alangli chair parphang pon-o si haladak rat aphan rondamlo labangso aputhak. Si akheno ke thangnat ta ave, athe pi pulo pulo tangte ilitum kadokave sitame labangso asai keklem lapen ke alangli rat aphan aning kehang aning kachingsam pensi keron ta theklo. Setame penang an atum kipupon abang ke lalo, lahai ke election nanglebomlo, chepabi angthek nangpaklangbomlo pusi pu. Mo haidetlo pulo tangte chair nangkepi kalilo, dongnam ut setame longlelo pusi pu. Setame pini arni setame itum ketheklong an setame ilitum a-CEM ke lapuson ke avelang, khang kelang. alangli along kedam kahumri dam pu an sitame ilitum langdamlo pulo tangte penang rat arat armu le dam sitame alangliphan akekhang ave lapen alangli chingki pame. Sitame itum criticize dam me kedamtang arni penang an atum keklem ke lapuson henlo. Je election nanglelo pulo tangte mo pen sitame neli pulo je alanglitum rat aphan ke arnam ateng si kehoklo. Alanglitum aphan kangni adim punon ayat punon thik pilele ven pileleji lapen keter ke-er ta langlelo, bam chek po ha, ilitum kanghon paklangpikji. Lapuson jo, sitame pini arni ilitum langdamlo pulo tangte haidet aphi lo pulo tangte mo aphi ke kardom kachipi ke aphi alam lo. Alangliphan thangnat sitame chininelo. Election nanglele aphrang amen kadokave akur ta chini labi, mo haidetlo pulo tangte amen akur ta chinilo, arong ta chinilo, amonit ta chinilo, nangmalo pupo. Jo labangso experience ke-ong-ong amatsi pini arni penang atum ke criticize dun nangkok CEM aphan sitame. Je non election nanglelelo lasi lake kacheparjan lelo pusi pu. Votes kachohang akher si Bahubali sitame nangklanglo pusi pu. Lasi athe pi apotlo ma pulote neli mo pen sitame pulo kedamtang ahut, kedamtang ahut keklem atum an alangtum along kethekdun long lapen ke experience, experience abang memedet, ke experience dun long rat atum. Athe kephodun onglo. Je election lo pulote ahem ahem humri dampo, alangtum aphan chordom namsesetji, alangtum aphan ason ason akesung alam arjudamji, ajatji, kerap kipi aphan tame lamchak tangji. Sitame mo haidetlo pulo tangte alangtum aphan chininedet turphit lapen kerap kechak, kerapji aphan kechak kang ason an sitame alanglitum chetini lap komantulo pu arju parlin rong titi. Labangso pen apotsi rat atum abangke non abangke criticize nangkok. Je komane arleng kethe jongsi kopine ason keme ason chepaklanglo pulo tangte lake election nanglelo, lake vote kachorek asailo pu abangke rat atum abangke criticize nangkok titi. Lasi non sitame CEM aphan sitame lapuson thakthak si criticize lo, penang an online along ke, Facebook along ke la opposition party atum a-page along an abangke. Lalo, sitame isi abangke choro pon nangji ke, choro nangji adim abangke choro nangji. Pini arni ilitum thekpon nangji, kedamtang ahut atum an keklemkledet athek, sitame non ilitum nangnamlo abangke non a-CEM abangke, penang an ason abangke klemlo. Ilitum ka-develop nangji adim an abangke develop lo, sitame dopiklang neli arnivang sitame pu, town ajo development aret, street light bek sek le develop kali, ilitum atok ano sitame dolang. Ilitum tovar kelele pinpin ajo sitame dolang. Sitame ilitum pini arni social media along thekpon nanglo, penang an adim abangke lebomlo. Kele tong thekthe ta theklo, sitame penang an adim ke kelele sitame dolang. Pini arni kedam sok emes eset inghan inglum rangrang, ekeng inglum rangrang adim an sitame dolang. Keso kachevan alanglitum nangcharchong nangseset adim sitame dolang. Alanglitum penang an osomar thi-i atum school nangkedun, alangtum chek adelong nangkap nangseset, amethang apran chethondut chethondut lang kethe ahut kevang nang sitame dolang. Lasi ning kethe abangke lalo, halahai sitame langponpo pusi ilitum town ajo an pa-develop chotche si atok ano sitame pa-develop po pu abangsi neli ning kethe abangke dolo. Sitame ilitum labangke kevangjilang arni si chinipo. Sitame penang an arat atum abangke experience abang memedet. Athe kedamtang arleng kethe atum aphan an sitame lapen ajoksi non abangke rat atum abangke criticize abangke pangchenglo. Lapen non abangke drama abangke nangklangpik helang, ticket kachithi kechengsi ilitum thekpon longlo APHLC atum, lapen non abangke ruling party BJP atum pen sitame nangklangtanglo, lapen non kevangjilang komat tong klang nangklang helanglo ne, Congress atum pen abang non amat ke arjudun longlelang, sitame kevangjilang arni ke ilitum chinipo, ko-ansi ilitum labangso ahin abangke arong dojima, drama abangke dojima. Athe election upangte drama abangke ilitum iksi un-elo. Ladak keme kachepaklang atum ta dopo, ilitum aphan nangka-welcome atum ta dopo, nangkardom atum ta dopo, sitame lapen ke penang an atum abangke party angbong kachebong ta dopo, lasi drama abangke dopik helang, kevangjilang arni ilitum lahai drama abangke langdunbom ta do. Lasi kevangjilang arni ilitum chethanbom thubom nang, pini abangke la-ansi thek pen ili nangtum pen chethanbom chot. Kardom.